Aduh. Manolah penumpang ni. Lah nak 4 jam tegak di sini. Belum ado jugo penumpang. Mano bini anak nak makan. Wuh. Rezeki dari tadi narik terus. Kah. Mano, Lur? Kau ni, Lur, pati dari tadi selo sini lah. Tak katek penumpang kau. Ya inilah, banyak nian rezeki kau ni, Cai. Oh, iyolah, Lur. Kito ni namonyo ojek ni harus keliling. Kenapa? Nyari duit, bukan duit nak datang dewek. Tapi anak siapo? Motor jahat, jangan-jangan nyewo jenglot kau ni. Kalu jenglot banyak tu di rumah. Bentuk baby. Anak kau itu berarti. Dek. Ojek, Kak, eh? Ojek. Ojek kami. Ojek, tapi kok penampilannya. Woi. Oh, siapa? Malu, malu, lu. Ojek, ya? Ojek. Ojek nian, kan? Iyo, ojek. Dek, melok kakak beto tu. Pergi. Dak usah lah melok dio, Dek. Penampilannya beda nian. Dek, Dek, Dek. Dak usah lah, Dek. Woi, melok aku be, Dek. Lah das banyak kok, Dek. Segala badan mambu kelek dan kakak be belagak cepat apa? Dek, sini be, Dek, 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 Dek. Woi, Ron, Ron, Ron. Ini bae, Dek. Kakak tu dak pacak mak motor, nak ngojek. Ini nah, lemak ngebut, langsung ngegas, langsung ke mano-mano. Rai jahat ini lemak. Melok, Dek. Ah, teraso tu. Kau lu, dak salah, Dek, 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 Dek. Sini, sini be. Woi, naik, naik sini, pokok naik. Dek, asal adek tahu. Kalu adek melok ngojek kakak ini, ke mano be kakak anteri? Ke Jakarta ni kakak anteri. Nian, ke Jakarta. Ke Jakarta nian. Oh, ya sudah, laju macam itu. Dak usah galak, Dek, jahat, den bawa kelek. Den kakak bae. Den kakak bae, belagak lah, lemak. Kalu ngojek nak berani lu. Nyawo harus taruh. Jarang, oi, boleh penumpang belagak bae ni. Rezeki nian. Lain rezeki duit. Rezeki penumpang belagak. Hai, nasib dah. Ongkos berapa, Kak, ke Jakarta, Kak? Hah? Ongkos berapa kalu ke Jakarta, Kak? Ah, dak mahal-mahal, eh, 200 ribu bae. 200 ribu, eh? Iyo. Mudah lah itu. Kurang dikit pacak kalu, Kak, eh? Ai, kalu untuk adek tu apo yang dak biso? Yang penting kito cantik, kan? Nyampe tapi, eh, Jakarta, eh? Oh, tenang bae, kakaknyo 20 tahun ngojek. Pokoknyo adek melok bae, oke lah? Tapi biasonyo lo Indramayu, Kak. Ngapo lo jalan sini ni? Ai, aku, eh. Kito ni beli nasi bungkus dulu, Dek. Lapar, perjalanan kito ni, ya. Akhirnyo nyampe jugo, Dek. Ini Jakarta lah nyampe tu. Nyampe mano kito, Kak? Baru 15 menit kito ni bejalan lah sampe bae. Inilah Jakarta, Jakabaring dan sekitarnya. Molah ke kakak ini. Ah, dah, balik be aku. Nah, balik, balik. Ongkos, Dek. Katek ongkos, ongkos. Bukan boleh duit, boleh keno marah.